Та часть кадра лишняя абсолютно. Никакой информации татын ӧвӧл. Кызьы чебер туспуктэм лэсьтоно, солы дышето Алнаш ёросысь лулчеберет удысысь волонтёръёсты. Палэп ӵектос улсын Алнашын сяна, Шаркан, Можга, Пичи Пурга но Кияса ёросъёсын туала ӧръёсъя дышетон ортчиз. Оглом отчы 200 волонтёръёс пыриськизы. Марина Степанова графической дизайн ӧръя тодон-валан сётэ, кызьы ӟечлыко афиша, логотипъёс лэсьтоно, шонер буёлъёс быръёно, компьютер программаен ужано. Туж паймемын, кызьы адямиос ваньзэ туж умой схватывают, мае мон верасько, соос озьы ик сразу лэсьто. Программаез ми, например, фотошопез изучаем, и соос, несмотря на то, что ми сое кӧня ке гинэ дырын дышетӥськом, соос ваньзэ туж умой лэсьто, но али уровень районъёсын лябгес. Эфире потэ Алнаш нылпи библиотека. Милям тӥледлы туннэ потэ верамы: всё, нет. Вилисе. Нош видео но монтаж лэсьтонъя дышетсконын волонтёръёс мобильной телефонэн съёмкаос быдэсто, соосъя видеороликъёс дасяло. Оглом палэп ӵектосын уж мынӥз вить ӧръёсъя. Тросэз уг валало, жаляса верано, ёросъёсын, кызьы шонер луэ ужаны соин, мар тынад вань ки улад. Туж шумпотымон занятилэн пумаз адямиос мукет сямен та ӧр шоры учко шуыса, но лэсьто видеосты вылӥ ӟечлыкен, даже мобильный телефонэн. Котькуд направление туж тунсыко но туж кулэ, мон малпасько, малы ке шуоно туала милям улонамы, ужамы но котькытын кулэ та направлениос, котькытын кулэ быгатыны возьматыны, кызьы тон ужаськод, интернетэ поттыса, яке тӥни афиша лэсьтыса, яке информация, кыӵе ке статья гожтыса. Нош ӵектослэн берпуметӥ люкетэз — дорысь уж. Палэпе пыриськемъёс ёросын ортчытоно ужрадзылы афиша, видеоролик, туспуктэмъёс лэсьтозы но ивортонъёссэс интернетэ поттозы. Азьпалан басьтэм тодон-валанъёссэс ужазы кутыны быгатозы. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, «Иворъёс».